Torè', Ji. Dâ' remma torè' rowa. Jhâ' la pas lonca'. Lonca' ra, Bun. Ajiyâ. Entar, Pak Patra. Lah. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Oh. Ngoca' kadâ' ladur jâ' nè. Bucek ya, rè. Torè', Ji. Dâ' remma torè' rowa. Jhâ' la pas lonca'. Lonca' ra, Bun. Ajiyâ. Entar, Pak Patra. Lah. Ya, betul di budi, Ji. Yang berkah ya, Mina. Iyâ, dâmma. Seribu bellâ' adâ' polè, yocol bi' engko' begini gitu. Raja tak, ada kan. Mau jalan jebon pada berapa? Anu, teknik kok. Teknik tak ibu, tak ibu kon dulu, bosak. Lagu nare. Ngetren, no. Bogel. Dur. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Oh. Ta' èmakanè pas sapèdan, yâ? Ta' èmakanè. Yâ, boleh dulu tengah malam. Ora, yâ. Nèkkedhâ, yâ. Mon ta' èbelli, mon èbelli polè. Bâgiyâ. Mon ta' èbelli, mon jatuh lah. Senyap. Iyâ, beli yâ. Dur. Bârâ' kaadâ'. Dur. Bongel sakti. Isina torot. Duh.